Jotonon kolom ka ani channel o angkai tamuno norok ani channel o takpan subscribe khlayo khongkai subscribe khlai ready ang katar job advertisement tai online information related videos sanamo ga faidi tini kaisa katar job advertisement ailenai omo rijak kha border security force ni bukhak tei kenoro video no paithak jorate nai tongdi kamkai saimana bagai ga faidi notification ailenai on notification no rijak tongonai di director general border security force new delhi Gankaro advertisement for recruitment of SMT workshop in BSF mo 2021 ni season ni Kioro naiti group B te group C nai border security force ministry of home affairs government of India ni bakhak tei ke noro video no paithak jarate nai tongdi kahamkai saimana bagai o jago naidi SI vehicle mechanic sin borok khoroksa tongo angkai ta kisa oro to khoroksa no total vacancy sini ST rong ni bagai age limit inga 30 years tpsc rejangnai naidi 35,400 ni simi inke oro minimum 3 years diploma automobile engineering hai ke mechanical engineering khlaijak tongnai rok borok apply khlai mano inke tei naidi te kisa post tongo mukhe group C post oro ongka angkai UTRP ro cholarok sini khoroksa tongo te kisa naidi auto electrical tongo o jaga o khorok nei ombo cholarok no inke te kisa angka angkai constable BSTS male oro khorok tam tong ke o jaga class 10 pass hungjak angkai nongo tei logio ITI khlajak tongna nangnai boni tei oro 3 years work experience tongna nangnai janija branch hai ke janija trade o ke norok tomung no apply khlaina musung tongkha angka oro age limit dijak tongo tei pay matrix rijak tongo 21,700 ni simi 69,100 jora group sini angkai age limit angkai to 18 ni simi 25 years jora tei ke tomung no norok ni qualification by mili tongkha angkai noro apply khlaina musung khe apply khlai di angkai oro naidi senior ST rong ni bagai o jaga o total vacancy tongo 8 ta post tongo angkai aboni bagai last date angkai 30 days tongnai je omo notification ongkhormani 30 days ulo norok apply khlai mano angkai o jaga o norok website o thangdi boni official website angani description o rirwnai aro thang register khlai di khlai mani yagulo norok o jaga o naidi register khlai keno omo 30 days je advertisement ongkhormani 30 days ni bisingo no registration khlaina di angkai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya khong angkai subscribe khlai ready ang katal job advertisement te online information related videos sanamo angkai tini bagai amsung nong situng